أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم زدنا علما وفضلا وأنفسنا بالصالحين اللهم نور بالكتاب أبصارنا واشرح به صدورنا واستعف به أبدانا واطلق به لساننا وقو به جناننا وأسع حولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. باب من قام رمضان وليلة القدر. Bermula ini itu bab orang-orang yang mendirikan ia akan Ramadan dan akan malam Qadar. Di bab malamnya nyo kata tamong kepada hadis yaitu menjelaskan tentang urang-urang yang pedang Ramadan dan urang-urang yang pedang malam Lailatul Qadar. Malam Qadar kan? Orang yang pedang malam Ramadan dan orang yang pedang malam Qadar. Dukna pahala iban kelebihan, maka nyo bahadis yang akan kita baca. Hadis yang ke-220. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Diambilkan daripada Abi Hurairah, semoga geridha oleh Allah. Untuknya Abu Hurairah. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, diambilkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala bersabda ianya Nabi, man shama Ramadana, bermula siman yang berpuasa ia nyaman. Bermula siman yang berpuasa Ramadan ia nyaman. Imanan wahtisaban, hal keadaan nyaman itu orang yang beriman. Wahtisaban, dan orang yang yakin. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi, niscaya diampunkan lahu bagi nyaman akan perkara-perkara ataupun dosa-dosa, akan perkara-perkara yang telah lalu ia daripada dosa nyaman. Ini pegah oleh Nabi. Riwayat daripada Abi Hurairah, si berangkat seorang yang dipuasa Ramadan, yang mana keadaan orangnya wate dipuasa Ramadan dalam keadaan beriman kepada Allah dan dalam keadaan yakin. Makna wahtisaban tasdiqan wa talban liridhaillah wa sawabih. Ya. Jadi mentasdik, membenarkan dan mencari bagi ridha Allah dan pahala. Di makna wahtisaban, yakin dengan pahala yang ke Allah Ta'ala juga. Maka orang yang berpuasa Ramadan dalam keadaan beriman dan yakin, nyo ampun oleh Allah Ta'ala dosa yang telah lalu. Dosa yang telah lalu. Cuman pun dosa yang kepampun adalah minas sagair, dosa ubud. Maka tanya kata abud hadisnya, nyo bertingat di dosa yang kepampun, dosa ubud. Tapi dengan betul-betul puasa Ramadan secara iman wahtisaban, yang benar dosa ubud yang kita perbuat ilikat, mandum kepampun. Wa man qama lailatul qadri, dan barang siapa yang mendirikan ia akan malam Qadar. Imanan wahtisaban, hal keadaan beriman.
wahtisaban dan yakin. Mengharapkan pahala, mengharapkan ridha Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Niscaya diampunkan bagi nyaman akan apa saja yang telah terdahulu daripada dosanya. Dosa kecilnya. Menancit lempegah oleh Nabi. Si berangkasa urang yang gepedang malam qadar. Gepedang malam qadar. Betul-betul igaknya beriman. Dan juga ihtisab. Yakin ke dengan Allah. Nya nepa ampun dosa yang kau likut babandum daripada dosa ubud. Nepa ampun dosa yang kau likut daripada dosa ubud. Hadis ke-250. An Aisyata wa Umma Salamah radhiyallahu anhuma. Diambilkan daripada Aisyah dan Umma Salamah. Semoga ridha oleh Allah untuk keduanya. Anna Rasulullah. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yudrikuhul fajru. Ada ianya Rasulullah itu mendapati akannya Rasulullah oleh fajar. Wahwa dan padahal bermula dianya Rasulullah junubun itu orang yang berjunub min ahlihi daripada istrinya Rasul. Tumma yaghtasilu wa yasumu. Kemudian mandi ianya Nabi wa yasumu dan berpuasa ianya Nabi. Nah hadis tunggu. Riwayat daripada Aisyah dan Umma Salamah. Dipegang li Aisyah dan Umma Salamah. Sesungguhnya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam le Nabi ka merumpak dengan waktu subuh. Dalam arti kata Nabi ka berjumpa dengan waktu subuh. Sedangkan keadaan Nabi waktunya dalam keadaan berjunub. Keadaan Nabi dalam keadaan berjunub dengan perumuh. Nabi waktu malam dengan perumuh. Nabi berjunub, ternyata awak terjaga ka fajar. Kai tamang waktu subuh. Kemudian, Nabi ni mana, ahli ni mana, nupur, dan berpuasa oleh Nabi. Berarti dalam hadisnya, menjelaskan yang bahawa, hana batal puasa orang yang berjunub. Orang dalam keadaan berhadas besar. Karena berjunub Nabi di waktu malam. Kemudian awak jaga Nabi ternyata kaitan awak tersebut galau ke mana oleh Nabi. Maka awaknya di mana laju kemudian berpuasa. Dalam arti kata berpuasa dalam keadaan berhadas besar sah puasa. Mesti kadang-kadang tengah taing dengan perumah tu waktu malam. Dalam Ramadan ya kan, cak berkat. Dan tarawih PHA kadang-kadang. Di belantar sembahyang tarawih engkau lui. Buat ibadah lain dengan perumah. Ya kan? Tarawih sunat. Yang wajib, ya kan? Aku cak wajib tengok. Apa buat dengan perumah. Saya kira wajib ke awal kau wajib. Hari ini kau wajib kejuk. Dia uragam ke lelaki. Dia uragam lagi abang nanti sebab kau perlek. Nyan ke pegah. Yang punya seandainya memang banjaga tu ka tak kena polapan pahat keadaan tunggu lui. Banjaga tu ka polapan tu boh kan nampak tu boh. Yang kibarnya tahu je kali ni tengok. Ni puasa dengan orang kali. Nyan puasa tetap sah. Karena hadis puno le Nabi gimana kemudian kemudian berpuasa. Lain Nabi gimana kemudian berpuasa. Ya, Mbak. Kan? Jadi nyo hadis yang menjelaskan tentang berjunub ataupun berhadas besar dalam keadaan berpuasa. Kan ka puasa apa salah? Tu menan waktu tu buah mata hinan hanam pinah halam nyo haja.
Nya hanjit. Jaga kejadian hanjit. Kibancit. Bumrumpok tarik. Bet timbang ajaran mentang inan hang gemah. Ku imam. Ya kan? Tapi munyo tekedi memang kena hang sempat tamano junub belum. Tengok ternyata jaga kawat teuro. Nyan yak manoju berpuasa ju tetap sah. Tetap sah. Masalah bunuh hal jaga tu sembahyang subuh nya lain cerita. Kan? Karena nak kejadian mak Nabi lagi ya. Hadis yang ke-222. Wa anha dan daripadanya Aisyah radhiyallahu anha. Qalas berkata ianya Aisyah, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu itu mencium ianya Nabi. Wa yubashiru dan bersentuhan kulit ya Nabi. Wa huwa saimun dan padahal bermula dia Nabi itu orang yang berpuasa. Wa kana amlakukum li irbis dan ada ya Nabi itu yang paling mampu di antara kamu di arbis bagi kebutuhannya Nabi. Mana? Dan hadis riwayat daripada Aisyah yang pegah Nabi bercium. Mana bercium melakukan ciuman Nabi dengan perumuh. Dan Nabi nak bersentuhan kulit dengan perumuh. Sedangkan keadaan Nabi sedang berpuasa. Nabi sedang berpuasa. Dan Nabi merupakan orang yang paling action bagi kebutuhan. Menandakan nak putar kena pegah. Cium perumuh dalam belum puasa. Nak batia puasa. Hana. Cepai dengan perumuh dalam belum puasa. Hana batia. Yang cukai-cukai matang. Hana batia yang tunggu Dawil Marjan. Kiban cik batia. Ini akan terjadi insiden yang baru batia. Ini kam sapat gede. Uragam ngau rinang kam sapat gede. Yang baru batia. Punya degeri hanya cukai-cukai matang yang hana batia. Cuma yang jadi masalah nuku imam. Nyokam cukai-cukai hanya kiban jarak. Natun hana berlanjut. Ya, makanya lah kena pegah. Bek tengok tanya wateka. Teka lim keluarga dalam bulan puasa ada permohonan kagop. Petepai hajat lagi dengan permoh. Hana menan. Jirat mentang. Peta tua hajat mentang ke imam. Macam giban. Hai apa? Nabi wa yubashiru. Bersentuhan kulit. Dan Nabi mengkublah mencium. Alhamdulillah. Hana batia puasa. Ada Nabi kata. Nabi adalah orang yang paling mampu untuk menahan bagi kebutuhan. Tapi Nabi ni lakukan pertanda adalah bayan jawab. Bayan boleh. Yang baik berkelanjutan. Nyamanan. Hadis 220. An Jabir ibni Abdullah radhiyallahu anhuma. Daripada Jabir bin Abdullah. Semoga geridha oleh Allah untuknya Jabir bin Abdullah. Allah berkata ia Jabir. Karena Rasulullah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin. Itu sabit dalam perjalanan. Fara'a duhaman. Kemudian melihat ianya Nabi duhaman akan kerumunan, akan keramaian. Warajulan dan akan seorang laki-laki. Qaddullillah alaihi yang sungguh dikepungi alaihi di atasnya laki-laki. Dinaungi alaihi di atasnya laki-laki. Faqala. Kemudian berkata ya Nabi, ma hadha? Bermula apa itu ini? Faqalu kemudian berkata oleh mereka itu orang yang berkerumun, saimun. Itu orang yang berpuasa. Faqala kemudian berkata ya Nabi, laisa minal birri as-sawmu fi safar. Tiadalah daripada kebaikan itu berpuasa dalam perjalanan. Tiadalah daripada kebaikan itu berpuasa dalam perjalanan. Nabi bak sabah ura dilakukan perjalanan. Tiba-tiba dalam perjalanan Nabi nekalanlah kerumunan. Nekalanlah urang kamu tamon-tamon dan bak tamonnya nanti drau ragam nak di keliling nak kaituk nak di hudung.
qadzulillahnya berarti ka mesti lagi na urung berarti urung rebah kai kala lalu ramai kan. Ya. Nyaman. Dia kena nyapu yo. Nyapu yang terjadi apakah kam tepat urung no. Apakah yang keliling urungnya. Jawab arti le urungnya saimun. Nya orang yang berpuasa. Berarti mungkin lemah tak kan. Tinggal berpuasa rubah ke le. Maka nekelah le Nabi. Bukan nekelah Nabi. Laisa minal birri as-samu fi safar. Hana kebaikan berpuasa dalam perjalanan. Makanya salah satu penyebab yang boleh untuk buka puasa adalah orang yang melakukan perjalanan. Hana paksa puasa dalam perjalanan jid rusah. Makna rusah keringanan jid hana ada puasa ataupun jid tak berbuka tapi dengan catatan takabah. Karena hana paksa ro. Masyakkah, kan? Masyakkah. Mana masyakkah kesulitan. Kita berpuasa kesulitan. Kita jaklah urut tadi ngentengin tahu 12 kilo mesti dengan Honda tahu dia tak tinggal itatin hal tapi sakit hana dia buka. Lagi hadis yang kagak pernah di sini. Hadis yang ke-284. An Abi Juhaifah radhiyallahu anhu, daripada Abi Juhaifah, semoga keridha oleh Allah untuknya Abi Juhaifah. Qala berkata ya Abi Juhaifah, akhan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mempersaudara oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam baina Sulaiman wa Abi Darda, di antara Sulaiman dan Abi Darda radhiyallahu anhuma. Semoga ridha oleh Allah untuk keduanya. Nah, sebuah hadis le Rasulullah gepu saudara. Antara Sulaiman dengan Abi Darda. Makna gepu saudara, gepu akrab oleh Nabi. Dijadikan saudara walaupun orang yang kan saudara. Lain lain ya, tapi dijadikan bersaudara, akrab dua. Maka bahwatanya Fazara Sulaiman Aba Darda. Kemudian mengunjungi oleh Sulaiman akan Aba Darda. Fara'a Umma Darda. Kemudian melihat ianya Sulaiman akan ibunya Darda. Mubtazilatan. Mubtazilatan. Hal keadaan ibu Darda itu yang berpakaian buruk. Hal keadaan ibu Darda itu yang berpakaian buruk. Faqala kemudian berkata ianya Sulaiman, laha baginya ibu Darda, masya'nuka bermula apa? Masya'nuki bermula apa yang terjadi engkau? Bermula apa itu yang terjadi engkau? Qala berkata ianya ibu Darda, akhuka Abu Darda, bermula saudara engkau itu Abu Darda. Bermula saudara engkau itu Abu Darda, ayah Darda, laisa lahu hajat fid dunia. Tiadalah baginya Abu Darda itu kebutuhan di dalam dunia. Ya, mana? Siga ada bermakna ju. Untuk tiga surah. Faja'a Abu Darda, kemudian datang ianya Sulaiman akan Abu Darda, akan ayah Abu Darda. Fasana'a lahu ta'aman, kemudian membuat ianya Sulaiman lahu baginya Abu Darda akan makanan. Faqala kemudian berkata ianya Sulaiman, kul makan olehmu. Qala berkata ianya Abu Darda, fa inni sha'imun, bahwa sungguh aku itu orang yang berpuasa. Qala berkata ianya Sulaiman, ma ana bi'akilin, tidak bermula aku itu dengan orang yang makan. Hatta ta'kula, sehingga engkau makan. Fa'akala, kemudian makan ianya Abu Darda. Falamma kana al-lailu, maka manakala tibalah waktu malam, zahaba Abu Darda yakumu, pergilah Abu Darda, ayah Darda, yakumu. Itu bangun ianya Abu Darda. Qala berkata Sulaiman, nam, tidur olehmu. Fanama, kemudian tidur ianya Abu Darda.
Tsumma dhahaba yaqumu, kemudian pergi yang Abu Darda. Yaqumu yang tidur ianya Abu Darda. Faqala, kemudian berkata Sulaiman, "Nam, ihlam." Falamma, maka manakala ada ianya Abu Darda min akhiril laili, daripada akhir malam, qala Sulaiman, berkata oleh Sulaiman, "Qumil an." Bangun olehmu sekarang. Fasalliya, kemudian salatlah oleh keduanya Sulaiman dan Abu Darda. Faqala lahu Sulaiman, kemudian berkata baginya Abu Darda oleh Sulaiman, "Inna li rabbika 'alaika haqqan." Sesungguhnya sabit bagi Tuhan engkau di atas engkau haqqan, itu hak. Wa li nafsika 'alaika haqqan, dan sabit bagi diri engkau di atas engkau itu hak. Wa li ahlika 'alaika haqqan, dan bagi keluarga engkau di atas engkau itu hak. Fa'tu kullazi fa'ati kullazi haqqin haqqahu. Maka berikanlah akan tiap-tiap yang mempunyai hak akan haknya tiap-tiap. Fa'atan Nabi, kemudian mendatangi ianya Abu Darda akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa dzakara lahu dzalik, kemudian mencerita ianya Abu Darda lahu baginya Nabi akan demikian. Faqala Nabi, kemudian berkata oleh Nabi, sadaqa Sulaiman, benarlah Sulaiman. Kan? Jadi tunggu riwayat daripada Abi Juhaifah, yang mana dipegah oleh Abi Juhaifah oleh Nabi kerana saudara, iaitu Sulaiman dan Abi Darda. Sulaiman dan Abi Darda, ayah Darda, ya kan? Kemudian bak Sabahura, karena bunuh ka saudara dua, bak Sabahura budohlah bunuh Sulaiman gejak bak Abu Darda. Bak Sabahura gejaklah bak Abu Darda li Sulaiman. Awak tetruk bak Abu Darda, ayah Darda, kekalanlah Umi Darda rumah ke. Hotel kalan berarti mak Darda, gaknya ge pakai baju harga tunggu. Baju brok pakai. Baju yang katuha datang pakai kabekah-bekah bahasa apa ya. Nukulah Sulaiman bak mak yan, bak perumah yan lah. Ya kan bak Umar Darda, bak mak Darda nikut. Ban nikut. Putar yang akan terjadi. Pakan baju lagi yang tak pakai. Jawab berarti le Umar Darda. Saudara kata, bunuh kau saudara dua. Saudara kata itulah Abu Darda. Yang ulah hana budaya sagai. Kalau ulah hana budaya. Yang saudara kata itulah Abu Darda. Hana budaya sagai. Bunuh kerana kau saudara Nabi antara Sulaiman dengan Abu Darda. Waktu kerja rumah merumpaklah dengan rumah Abu Darda. Kita merupak rumah Abu Darda. Waktu kalian pakaian. Cukup berat berarti Tuhan letak pakaian. Sayang le Sulaiman, pakai mana yang pakaian? Jawab berarti le orang yang le perumah berarti Abu Darda. Saudara kata itulah Abu Darda. Nyan gaknya hanya membutuhkan kepada dunia sama sekali. Hanya membutuhkan kepada dunia. Maka karena lagi yang berarti dikun oleh perumah Abu Darda. Faja'ah. Gebedahlah Sulaiman gejak juga Abu Darda apa saudara kaya. Menantruk gejak kenan berarti segala truk kenan nanti gebla juga nyan makanan gepegat juga makanan gebla gebak. Ya kan? Gepegat makanan gebak. Awak tak truk kenan ba Abu Darda ni kun. Pajoh. Jauh lah Abu Darda long puasa kun. Long puasa. Kun Sulaiman menyo hana ka pajoh, lebih hang pajoh. Lo hang pajoh makanannya sehingga kata pajoh. Menyokah hang pajoh makanannya berarti lo hang pajoh. Nyamunan kun le Sulaiman ba Abu Darda. Karena lagi yang gekun bunuh kajuk saudara, maka bak watayan bedah lah le Abu Darda ka pajoh. Kata bah jadi ya. Kemudian awak tetruk di ketika malam bedah Abu Darda gaeh. Ya kan? Watai gaeh tersebut muka bedah tu. Kagak bedah si agak kagak bedah. Ukun le Sulaiman nom elam. Pu bedah wang nam jangan jalan dalam tubuh habis. Kaku karena bunuh ngan saudara bunuh kagak saudara Nabi itulah ngan Sulaiman. Kaku karena kagak elam. Nabi agak bedah alam. Nom elam pu bedah. Awat tetruk berarti karab tubuh, karab itama awat tubuh
Hana payah bedah ke pega. Bedahlah Sulaiman ke pega. Kumil an. Kaji bedah. Bayanglah dua-dua orangnya Sulaiman dan Abu Darda. Kemudian nikelah Sulaiman ba Abu Darda. Inna li rabbika alaika haqqan. Sesungguhnya bagi Tuhan kata datu kata nahak. Allah Ta'ala kepada kata nahak. Wali nafsika alaika haqqan. Dan bagi diri kata datu kata nahak. Tubuh kata juga nahak. Wali ahlika alaika haqqan. Dan kepada keluarga kata juga nahak. Nyalagian ke Sulaiman. Maka orangnya berikanlah tiap-tiap yang nahak haknya. Wate ha, yang kena pegah. Tak buta-buta. Wate wate puasa. Bek wate kita yang menjaga, wate menjaga, tanya yang kena pegah. Karena le Allah Ta'ala terhadap katanya nahak. Yang harus tunaikan oleh Allah. Walaupun yang hadapan paksa. Tapi memang Allah Ta'ala akan menjanjikan. Sebagai contoh, wama min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Setiap sesuatu yang melata-lata di permukaan bumi, maka oleh Allah Ta'ala akan tanggung rezeki. Yang berarti yang arti Allah Ta'ala kepada dia nahak. Menancit tubuh dia nahak. Atau diri tubuh dia menancit kepada keluarga nahak. Makanya, hanjit. Waktu puasa dari subuh hingga teput buka. Bentena puasa tu malam. Sakit. Ya kan? Sakit. Ya, kan? Kemudian waktu kejadian lagi kan? Ya, lagi yang nikun oleh Sulaiman ba Abu Darda, budak Abu Darda-nya kejaklah ba Nabi. Kejak ba Nabi gak cerita lagi yang nikun oleh Sulaiman, nikun Nabi kabutul Sulaiman pegah. Dia menandakan hadisnya nyo hang dewi paksakan diri niku. Menyo dalam perjalanan hak eta puasa, baik puasa. Oh, katanya lagi apa yang hana riu ketika malam sampai kita sakit di hana dibancit. Mati ubay mampu. Ka. Hadis 255. Hadis 255. An Aisyah radhiyallahu anha diriwayatkan daripada Aisyah. Semoga meridai oleh Allah untuknya Aisyah. Qalat berkata ya Aisyah. Kana Rasulullah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yasumu itu yang berpuasa ianya Rasul. Hatta nakula sehingga kami berkata la yuftir tidak berbuka ya Rasul. Kitab Jawahir. Wa yuftir dan membuka ya Rasul. Bukan? Yasumu berpuasa ya Rasul hatta nakula la yuftiru wa yuftiru. Oh, la yuftiru. Sehingga kami katakan tidak membuka ya Nabi. Wa yuftiru dan membuka ya Nabi hatta nakula sehingga kami katakan la yasumu tidak berpuasa ya Nabi. Ya. Fama ra'aitu Rasulullah. Maka tidak aku lihat akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama syahrin, menyempurnakan ianya Rasul akan puasa 1 bulan illa Ramadan kecuali Ramadan. Wa ma ra'aituhu aktsara siyaman minhu fi Sya'ban. Dan tidak aku lihat akannya Nabi akan lebih banyak nisbah puasa minhu daripada Ramadan fi Sya'ban pada bulan itu sampai pada bulan Sya'ban. Kak. Ya, jadi le Rasulullah. Ne puasa le Rasulullah sehingga sampai para sahabat ke Rasulullah ne puasa hana berbuka-buka. Nyamban Rasulullah rajin dalam berpuasa. Menancit le Rasulullah ne berbuka puasa makna dia Rasulullah hana berpuasa sehingga sampai le para sahabat ne ke Rasulullah hantam pernah puasa. Jadi kena pegahnya adalah Rasulullah orang yang berpuasa tapi hana lebih-lebih. Dan Rasulullah kalau orang yang hana berpuasa, nak berpuasa tapi hana lebih-lebih. Hana keberatkan drog. Makanya khairul umur awsatuha. Sebaik-baik perkara itu pertengahan saja. Baik terlalu berat. Bila Rasulullah ne berpuasa seolah-olah kalau hana pernah berbuka. Dan Rasulullah ne berbuka sampai artinya hana berpuasa. Ya kan? Seolah-olah hana berpuasa. Berarti Rasulullah na berpuasa. Menancit dia buka.
Hanalung kalan kena Aisyah, yang Aisyah permoh ke. Hanalung kalan kena Aisyah Rasulullah yang puasa selama sebulan penuh kecuali bulan Ramadan. Berarti yang nakalan ni Aisyah Rasulullah nak berpuasa sebulan penuh hanya khusus bab bulan Ramadan. Menancit. Nebera Aisyah hanalung kalan Rasulullah nak berpuasa yang paling daripada bulan Ramadan pada bulan Sya'ban. Nebera apa? Dan Nabi hantam pernah. Terbanding dengan bulan puasa jika ada bulan penuh berpuasa, hantam pernah le Nabi lebih berpuasa daripada bulan Ramadan, iaitu dalam bulan Sya'ban. Makanya bulan Sya'ban nyo Nabi adalah bulan yang paling berpuasa puasa sunnah dibandingkan daripada bulan lain. Kan? Diriwayatkan hadis yang ke-226 diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha. Qalat berkata ianya Aisyah, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ushru apabila masuklah 10 sepersepuluh syadda mi'zarahu niscaya mengikat ya Nabi akan kainnya Nabi. Wa ahya lailahu dan menghidupkan ya Nabi akan malamnya Nabi. Wa iqadha ahlahu dan membangunkan ya Nabi akan keluarganya Nabi. Nah, riwayat daripada Aisyah, nepegah Aisyah, Nabi angwate kaitamang 10 akhir daripada bulan Ramadan. Nyale Nabi kamlai ikat harung. Kakang dalam ku yang kena pegah. Kagikat. Maknanya le Nabi ka bergegas. Kagitibit untuk bijak ibadat. Hana le Nabi. Gepudek malam le Nabi. Dan gepega keluarga, gepega perumah, gepega anak bijak ibadat. Nyambat. Mami ada ambil ayah apa pegau di ibadat. Jika hanai war rumah belum puasa berdepat tadi. Ji dia pegau dia tahu. Dua tahu tiga berdoa saja. Makanya punya Nabi yang punya kasih keluarga yang kasih semangat Nabi. Seperti ni makna taike ini mengikat sarung kan memang bersiap, mempersiapkan diri untuk ibadah, mempersiapkan diri untuk ibadah. Kan? Dan pegawai keluarga. Hadis yang ke-227 an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma diriwayatkan daripada Ibnu Abbas. Semoga meridha oleh Allah untuk keduanya Ibnu dan Abbas. Annan Nabi sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala bersabda ya Nabi iltamisuha cari olehmu akannya Lailatul Qadar fil ashril awakhir pada 10 yang akhir min Ramadan daripada Ramadan. Benar. Iltamisuha carikan olehmu pada 10 akhir daripada Ramadan akan malam Qadar. 4 fita su'ati tabqa pada 9 yang tersisa, fi sabi'ati tabqa pada 7 yang tersisa, fi khamisati tabqa pada 5 yang tersisa. Jadi perintah Nabi iltamisu. Mana iltamisunya kan amar. Perintah sunat, perintah yang bersangatan. Bila minta oleh Nabi buat 10 yang akhir daripada Ramadan iaitu malam Qadar. 4 sekurang yang tersisa, 7 yang tersisa, 5 yang tersisa, kemudian padahal le yang tersisa dan seterusnya. Hadis ke-228 wa anha dan daripadanya Aisyah radhiyallahu anha. Semoga ridha oleh Allah untuknya Aisyah. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ya'takiful ashral awakhir min Ramadan. Ada ya Nabi itu yang melakukan iktikaf ya Nabi akan 10 akhir daripada Ramadan. Hatta tawaffahullah sehingga mewafatkan akannya Nabi oleh Allah. Summa takafa azwajuhu kemudian ma'iktikaf oleh keluarga isteri-isterinya Nabi min ba'dihi daripada sesudahnya Nabi. Nah, riwayat daripada Aisyah yang bahawa le Nabi awal tetrok basi 10 akhir daripada Ramadan dilakukan iktikaf oleh Nabi.
Sebab lakukan itikaf Nabi sehingga wafat baru hanalik itikaf. Jadi sampai-sampai itikaf sehingga Nabi kan wafat baru hanalik. Kemudian dilanjutkan itikaf oleh keluarga Nabi, oleh perumah-perumah Nabi. Karena Nabi menyatakan di takalan tempat tinggal di samping masjid. Di samping masjid. Makanya Nabi itikaf sampai dalam masjid. Ranjang Nabi. Kita je. Kau kan? Saya menyorongnya dalam masjid, dalam bangunan masjid itu kuburan Nabi, itu rumah Nabi ya. Kan? Wa anha, dan daripadanya Aisyah pula, qala berkata ya Aisyah, wa in kana Rasulullah, dan jika adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam liyudkhilul alayya ra'sah. Itu hendak memasukkan ya Rasul di atasku akan kepalanya Rasul. Wahwa dan padahal bermula ya Rasul itu dalam masjid. Fa urajjilu, kemudian aku sisir akan ya Rasul. Wa kana, dan ada ya Rasul, la yadkhulul baita, itu tidak masuk ya Rasul akan rumah illa li hajatin, kecuali karena hajat. Idza kana mu'takifan, apabila ada ya Rasul itu orang yang itikaf. Ini kalau nak kelebihan itikaf dalam bulan Ramadan, lebih-lebih waktu itu ya ke. Nampak kali Aisyah, seandainya Rasulullah gak nyan pertama ule, hau pertama ule kan itu gede bak rumah ataupun bak kamar. Sedangkan Rasulullah berada dalam masjid. Maka bawatanya nyan Aisyah bersegut Nabi. Berarti punya dekedi uronyo, nebayang laju punya dekedi kalian ijak. Berarti pak dalam rodah, pak ustuanah sarir. Sarirnya ranjang Rasul. Di ustuanah al-sarir, tiang yang bertipek dengan lengket dengan kamar Rasul ataupun makam Rasul punya dalam Masjid Nabawi. Maka menjadi terbayang menjadi hadisnya. Berarti Rasulullah berada dalam masjid, geduk buat tiang sarirnya, tiang yang tong ranjang Nabi. Kemudian Nabi di pertama ulai tak dalam. Berarti badan dalam masjid, ulai ke dia udah dalam ke dia buat kamar. Maka bawa tanya kata go le Aisyah kata go Nabi. Sedangkan Nabi langgar anak itu itikaf. Dan Nabi apabila tengah itikaf yang hendak kita mengelar rumah Nabi. Kecuali karena kebutuhan. Nanti geduk atau kita benar. Itikaf dalam masjid. Hadis yang ke-220 daripada Safiyah, sahabat teman Safiyah, zaujin Nabi, istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa radhiyallahu anha, dan semoga geridha oleh Allah untuknya Safiyah. Annaha, bahwa sesungguhnya Safiyah, jaat itu datang ya Safiyah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taduru, yang berziarah berkunjung ianya Safiyah akannya Nabi, fi i'tikafi, pada i'tikafnya Nabi, fil masjid, di dalam masjid, fil ashril awakhir, pada 10 yang akhir min Ramadan, daripada bulan Ramadan. Fatahaddatsat indahu, kemudian berbicara ianya Safiyah indahu, di sisinya Nabi, saatan, akan 1 saat. Maqamat, kemudian bangun ianya Safiyah, sang kalibu, dan berbalik ia Safiyah. Faqaman Nabi, kemudian bangunlah, berdirilah oleh Nabi SAW ma'aha, bersertanya Safiyah. Ya kalibuhu, yang membalik ia Nabi akannya Safiyah, hatta iza balagat babal masjid, sehingga apabila sampai ia Safiyah, pada ketika sampai ia Safiyah babal masjid, akan pintu masjid, inda babi Ummi Salamah, di sisi pintu Ummi Salamah, marra rajulani, melewatilah oleh 2 orang laki-laki min Ansar, daripada golongan Ansar. Fasallama, kemudian beri salam oleh keduanya, 2 laki-laki, ala Rasulillah, di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum Nabi,
Kemudian berkata bagi keduanya oleh Nabi SAW, ala rislikuma. Makna rislikuma, tunggu olehmu. Innama hiya Safiyah. Hanya saya dianya itu Safiyah binti Huyai, anak inang daripada Huyai. Faqala, kemudian berkata oleh dua orang laki-laki tersebut, Subhanallah, ya Rasulullah, wakabbara, dan mentakbir ya Rasulullah alaihima, di atas keduanya. Faqala Nabi, kemudian berkata oleh Nabi SAW, inna syaitana yablughu min insan. Itu sampai yang syaitan daripada manusia, mablaghat dam, akan tempat sampai darah, akan tempat mengalir darah. Wa inni khasyitu, dan bahawa sungguh aku khawatirkan, ayak difa, akan bahawa dicampakkan fi qulubikuma, dalam hati keduanya, syai'an, akan sesuatu. Syai'an, akan sesuatu. Kak, dia kena pegahlah hadisnya apa? Dia pegah le Safiyah. Gejak ziarah bak Nabi, awatan Nabi sedang itikaf dalam masjid bak 10 yang akhir daripada Ramadan. Kemudian le Safiyah nak berkhabar dengan Nabi siat. Awatan yang dia beda, le Safiyah kena tibit daripada masjid. Maka awatan yang nak kiban romantis Rasulullah. Gebedah le Rasulullah kerana Safiyah kerana beda, bedah le Rasulullah nak intat Safiyah untuk tibit luar masjid benar sebab kena wow. Ya. Sehingga ketika katruk batu Safiyah pun nampak pintu masjid, itulah pintu Ummi Salamah. Lewatlah dua draw ragam daripada kaum Ansar. Kemudian dua draw ragamnya lebih saling kepada Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Allah lebih saling nekun Nabi bab keduanya. Udah nekun preh mandua. Nyan adalah Safiyah binti Huyai. Kemudian dua draw ragamnya nemu tasbih subhanallah ya Rasulullah dan takbirkan li Rasul di atas keduanya. Kak. Kemudian berkata oleh Nabi, kunukul Nabi, inna syaitan, syaitan sampai daripada manusia akan tempat mengalir darah. Kak. Kena pegang apa? Le Nabi awatan jaintat Safiyah sampai teruk bab pintu masjid, bab pintu Ummi Salamah, lewat dua draw ragam yang disalin kepada Nabi. Padahal kan hana yang kongkon. Uragamnya kan hana kongkon, cuma bisaruk pada Nabi. Tapi le Nabi putar secara langsung ke nyampur mahlung. Yang Safiyah bintu yang nyampur mahlung. Seolah-olah menandakan. Ya, kaya kan? Ya, pernah lihat. Yang Safiyah yang mahlung. Ya, kak. Anda pegang apa? Menyatakan hadisnya bermaksud yang bahawa berpegah lagi yang Nabi agar baik perkaru kerana nyawa rinang. Ya, karena ke Nabi syaitannya mengalir, berjalan pada diri manusia pada tempat mengalir darah. Maka sampai dalam pegah, setiap berarti tempat mengalir darah, maka hinalah berjalan syaitan. Maka dia bina uratnya tempat mengalir darahnya mandum jik demam syaitan. Ya, jik demam syaitan. Sehingga oleh Nabi disampaikan menan khawatir ni. Ada ayah orang God, mana orang God pu hai bisalim ke Nabi lagai, hanya lebih. Tapi karena bunuh liga habayan. Bukan? Khawatir oleh Nabi. Takut dicampakkan dalam hati awaknya dua sesuatu sehingga kagalak ke Safiyah. Dan yang permona Nabi pakai awal pegah. Sebab le Nabi bunuh itikaf. Pintu masjid agak gintat. Pas lewat dua orang ke. Hai nan Safiyah binti Huyai bah. Secara langsung ke pegah nyam biar bergaru. Bentuk atas Rasul ka gebang-gebang. Jika yang menang. Jadi le Nabi ni pegah. Syaitannya dalam tubuh manusia hanya berjalan ini bak tempat mengalir darah. Sebagaimana mengalir darah berarti bak urat-urat, maka reknai temu syaitan, reknai temu iblis. Maka ubena darah kita nyonya tempat mengalir darahnya berarti berjalan iblis. Munyo tu kedi tanya hana taubah, kalau tu menai iblis. Takut campakkan sesuatu dalam hati.
Campakkan sesuatu dalam hati. Campakkan yang kongkon. Sehingga apa yang terjadi? Roh pupuk yang kongkon. Makanya dipingak je. Hai perele. Nyo Safiah apa? Nanti Nabi dah malam ni kasi dekat. Yang benar imam. Kan? Lagi cerita katanya ya. Mata kepegat tanya oleh Allah Ta'ala. Mata gecok tanah, segenggam tanah daripada ufuk timur hingga ufuk barat. Kala berarti gaduk-aduk lagi adunan, berarti ia menanti menjemput ia dinan. Hingga kajetlah. Okay? Kajetlah getanya segumpal. Segumpal tanah. Maka bawa tayan, dia putar-putar lah iblis. Iblis juga kutuk oleh Allah. Dia masa pun di dalam syurga kutuk. Bawa tayan diciptakan oleh Allah Ta'ala nak pegang manusia dengan sempurna dikeliling oleh iblis. Dia keliling oleh iblis penasaran ni oleh iblis. Kiban penasaran kalian bulat menan bundar menannya kibannya punah ruhungnya makhluk yang nak pegangnya oleh Allah manusianya. Hingga kerana putar-putar ada. Untuk membuktikan ipeh tu putar ipeh bak genggaman tanah bagi genggaman tersebut. Hingga watai ipeh meruhunglah sampau orang yang ruhung. Mandum na pusat ni tapo yang gerai peh lebih jemun. Maka kita mau di iblis. Kita mau iblis tak pusat ku. Tak pusat sama iblis. Maka ubena tempat mengalir darahnya berarti renai sama iblis mandum. Renai sama iblis. Ya hanjit sama iblis yang ke dalam hati. Kali mandum nama iblis yo. Tinggal tagai berarti satalu. Pemenang ji putalu dah. Pemenang dah talu ji. Yang benar. Berapa hari kan? Ha? Kaji Allah Alam.